Ég á 2 stráka og þeir hafa báðir sofið úti og fer rosalega vel það úti og sofa betur. Svefnin svona minna sundur ofinn heldur en inni og svo kannski styttri lotum inni en úti á svona náður dýpri svefn einhvern veginn og líður bara vel. Það að hefjast mömmumorgun í Glerárkirkju á Akureyri. Anna Kristín komin þangað með litla kútinn sinn og meðan foreldrarnir gæða sér á kökum og kaffi inn í hlýjunni, blunda börnin úti í vögnunum sínum. Á Íslandi það nefnilega viðtekin venja að láta börn sofa úti, jafnvel í snjó og kulda. Fyrir mörgum árum þegar húsakynni voru léleg, þá var talið gott fyrir börnin að fara út og sofa. Það var alltaf kalt inni og engin kynding og það var talið hjálpa þeim. En í dag all húsakynni svo góð híbýli þannig að það engin ástæða til að sofa úti. Við höfum engin rök fyrir því, en börnin sofa þetta oft mjög vel þar. Þannig að þetta bara vani, einhver hefð sem við höldum ennþá í? Já, þetta fyrst og fremst bara venja. Ljósmæður hafa fáar rannsóknir til að styðjast við. Ekki hefur verið sýnt fram á að það gerir börnunum gott að sofa úti, en þar sem ekki hefur heldur verið sýnt fram á skaðsemi þess, miðar ljósmæður í ungbarnavernd fyrst og fremst við ákveðna skynsemi. Ekki mælt með að börn sofi úti í frosti eða roki og gæta þar þess að þau fái nægt súrefni. Við mælum með því að foreldrar noti flugnanett fyrir opið á vagninum, ekki að nota teppi, hvort sem það eru hekluteppi, prjónið eða flís, því börn að fara út og þau þurfa og að fá súrefni. Það þarf að flæða þarna inn. Þannig að það svolítið sem við erum að reyna að leggja áherslu á að berjast á móti. Núna með yngra barni þá á ég barnabíótæki sem segir til hitastig sem inn í vagninum. Þannig að það náttúrulega misjafnt. Auðvitað hlýrra inn í vagninum heldur en fyrir utan hann. Þannig að oft ekkert svo kalt og það sé kalt úti. Í dag foreldrum ráðlagt að setja börnin ekki út í vagnað vetri til fyrir en þau orðin 4 vikna gömul eða 4 kíló. En þetta breytist eins og annað. Í gömlum leiðbeiningabæklingum var miðað við að börnin mættu fara að sofa úti 10 til 14 daga gömul. Og hann talar að þau allt í fína að sofa úti 34 tíma í senn. Nánast í hvaða veðri sem eins og stendur hér. Já. Þannig að við erum svona orðin rólegri í dag heldur en var þarna fyrir 20 árum. Þetta síðan 1993. Láta flesti foreldrar börnin sín sofa úti? Já, ég hugsa meirihluti foreldra byrja á því. Þannig að þessi siður ekkert á undanhaldi? Ég leyfi mér að efast það. En það reynsla margra foreldra að börnin sofi betur úti. Með grunar það sé svona kannski pínu þrengslin, það eru dúðuð eða svona ágætlega klædd og eru í svona lokuðu rými. Ég hugsa að það sé svona ein skýringin, þetta öryggi sem það fá, vera vafin vel inn. Þetta sér íslenskur siður? Já, ég held það, svona almennt. Það eru þetta foreldrar erlendir sem að leyfa börnunum sínum og sofa eitthvað úti, en heilt yfir þetta svolítið sér íslenskt. Útlendingar kannast fáir við þetta og erum mjög hissa á okkur hvað við erum að gera hér. Þegar Arfa flutti til Íslands frá Jemen þótti henni það undarlegar uppeldisaðferðir að setja börnin út í kuldan að sofa þegar hlýtt inni og nóg pláss. Tenga mamma mín segja þetta allt í lagi. Börn sofandi mjög vel út í svalan. Og núna ég byrja að gera þetta með barnið mitt. Og sefur hann vel? Já, hann sofandi mjög vel úti. En þú myndir líklega ekki gera þetta heima í Jemen? Nei. Aldrei. Það mjög heitt. En hér almennt á Íslandi erum við náttúrulega mjög örugg. Við erum róleg þó að börnin sofi út á verönd, út á stjætt og fyrir utan kaffihúsið. Við búum svo vel hér. Það allt annar handleggur í stórborgum þar sem hægt að búast í ýmsu.